Mega rwot bene romo nongo meno catine me kol. Man aye jami ma kitero pi lok me wir. Me acel ma ka en peke i kony pa wir pe en aye buc en aye ker bene ducu weng labongo en nongo ker peke. Me aryo ogul mola man ne i ker laker mo keken ka pe kwede nongo kerre pe ker kakare ki man atego me aruka pa daker. Ki kol kwac, kol aye yam obedo cati pa Acholi iromo ruko kol ogwang kol kworo ento meg pa Rwot ruko cati ma kol kwac. Aneno man eni kilwongo ni lalukana i deyo ma yam kiketo iye nongo ka wiye mogo tye ma twolo ma kicomo kono iye wek inen mamwonya pien icwiny itamo ni kono ber dok giyero kono udu pien udu nongo kono ni tek ka in inongo kono ma kiteni nongo in igeno oweko ecwalo woro Rwot ki kono udu nongo kicomo iye lulukana kiteni. Aula. Man ni jami me deyo me kwogo bot Acholi ko ducu ma kiketo jwi i bac tung lacam. Man ni ca me nyuto ni woro madit dong kimiyo bot Rwot en aye won ker kikome kimiyo ruko aula. Atabo lobo. Atabo lobo tye acel en atabo lobo en aye me dek kitoko iye me acama ki kany ka wuneno tye atabo lobo aryo adek bene aryo-ni acel pa daker acel Acel pa daker, acel pa Rwot. Awal kwon tye kany gin aryo, acel me tabo pa daker, acel me tabo pa Rwot. I caa me kwer ka oryo pii oneko jo-ni, gin tiyo ki agwata eni kilwongo ni agwata pii. I Acholi weng ma yam macon pe gitiyo ki gin mapat ki agwata me twomo pii me amata. Eni ma ineno dok tidi kato agwata pii-ni kilwongo ni agwata dek man latok dek kiketone i tabo. En ni agwata ma kiyeto maber me kwanyo kwon ki dok kwon. me ketone i wal kwon me acama i caa me kwer. Eni-ni aye lut ma kiyubo maber me nyuto ki deyo ki kwogo bot Rwot, kilwongo ni lut ker. Ma aneno ni awola cing pa mege, man awola ma daker bimakone i caa me kare me wir. En ni ticce pud pe otum ento man ni ticce diki tumo War tyen, Kilwongo ni war odwel ma Rwot-ti biruko i tyene i kare me wir. Ma pud peya idwoko, wek lunenwa kong gunge. En aye giwaco ni jono ribo dwel ki dong kalo dwel. Pok kine. Odwel obedo pyen mo keken nyo laa mo keken bedo odwel. Acholi yam con kabutogi gin yubo pyen ka gibuto iye, en pyen-nu en aye odwel, war tyengi bene odwel, nyo gilwongo ni ogele, nongo laa matek goko ruk ki tyene. Ka omano mogo kilwongo ni lacok piny. Ee, mukene gilwongo ni lacok piny. Ka ineno jo mukene ka cito i ka neno yamo, nongo giliro gin mogo matitino macalli man. Ento nongo dok tino tutwal ci gidodo gin mapol wek igo piny otur ni war en kudi gine. Pwoyo pwoyo matek. Pii pa Rwot ki daker gibitwomo ki gin eni gilwongo ni oluk. Nye oluk. Oluk. Pien ni wene ki kany pe weko nye gilwongo ni oluk. Ka onongo wene tye ocudo malo gilwongo ni nongo opoko. Ento man oluk pien ni wene-ni opeke. Man onongo myero kinong yat mo ma kicomo i wiye pi culo pien ka olenge mupoto ci pii ma iye myero pe oony. Pii me cam me kwer ki pii me lwok me kwer kiketo kany. Kadi ka bed ni man ineno titidi, ibitic ki gin mo ma keto pii ka mo ma dit i nget jo kimedo iye ka dong icito ionyo. Ka ineno awal eni pi lok me kwer, man en aye me lwok ma megi, me logo ma megi. Wal acel pa Rwot, acel pa Daker. Agulu dek eni man-ni pi tedigi dek, dek ma gin camo dek me kwer gitedo i agulu manyen kiruko. Dek-ki bene pe dek mukene ata, bor kore tiyo ki nyim bedo lapena tiyo ki nyim ka ngor bene kitiyo ki nyim jo mukene lwongo ni laputa. Mo neno i cinga eni-ni, man ni kilwongo ni gagi. I acwali me nyuto deyoni ki kerni nongo gini tek mada. Ka in inongo ma iruko nongo in itwon co, in oluma. Ka winyo wer mo ni oruko gagi oruko tiko winy tiko jwinyi en gagi eni kiruko kikace kwede akaca nongo kiruko woko i tol maber. Eni ni man ni kilwongo ni wer tabo bao eni en aye ka kirubo dong pala ki moo kirubo iye. Ka dong girubo maber ci dong giluto oboke iye ka kidwono i kom ki daker bene. Jami me ker mukene tye. Nongo man kwer ento eni kwot ento neno titidi bityeko kwero woko man ni kwot. Ma bedo bot Rwot i caa me kwer. Ma wuneno ni eni-ni tong ma loko peta, tong ker kilwongo ni ajula. Gin muboyo lake-ni kilwongo ni akura. Kiboyo lake wek pe owan dano pit matek adada. Ki man adek-ki, kitiyo kwede i kare me kwer-ni, man lugwok ber bedo pa Rwot, lukwena adek ma cung i dyere mako man gilwongo ni alwir. Ma cung i ngete tung cuc man en kilwongo ni larok kolo lake tye tidi ento kite tek. Lager do. Man en lakony kor ene ka odoko rac ci nongo gin joni gingeyo ni gin mo pe myero otim Rwot. Ca me keto Rwot i kom, nongo gin jo adek-ki tye gucung acunga dok gikwer tum i nge Rwot. Tye tung eni-ni, Rwot bene bedo ki bilane. Kibitudo gin aryo adek. Ma en mito kutone ci kuto, ka pe mito kutone bedo bwunya abwunya nongo bilane pe min. Ngo ma kiyubo ki bila? Bila kiyubo ka calo eni, man i tung lee, eni tung ruda eni. Giromo kwanyo tum lacek bene ki tum nyig gwetigi, bila mukene kilwongo ni gwek, mukene kilwongo luko ca ditte perogi, mukene tye madongo ma kilwongo ni abuta nongo kikwanyo ki i tum lee, jo mukene yubo yat ma kilwongo ni koko belo. Kipayo maber doko bila kikuto yen mukene tye tyang lapene ki bene kiromo yubo me bila wiye wiye ma aromo waco ni eni ki eni-ni kilwongo ni adomo adomo eni me moo. Moo nyim ma kibiyo me duny kare me kwer-ni eni ma gin pud gitye i ot ka kicwalogi ka lwok dul ki ka lwok ci gidunye ki moo mukene ata ginongo moo nyim nongo kipiko ki kany ci i cinge idunye kwede ki moo nyim. Man eni laa dolo iromo tic kwede kit mo jo mukene keto me laa pyer jo mukene romo keto naka me kol bene kit mo keken ma nongo mitte ento eni pe aniang kit ma obitiyo kwede i kare me kwer pien tidi tutwal ka me atwer pyer dong pe tiyo. Man eni opoko pii amata ka pii ma dong kikelo mukene kiketo i oluk kono me lwok kono me tedo me pii amata ma nongo oryo oneko joni ki ot nongo kicibo tye kenyo ki pii iye ka pii otum kimedo bedo iye man opoko pii. Mo dong pogo enini man ogul mola macon ma onongo tye ite ker man ento obiballe pe dong tye atic maber. Enini yat ma kilwongo ni lanyero ma lanyero enini. Tiyo tic mapol kadi ki i gangi i bar myel tuku gangi ka dano otore mapol gangi lanyera eni in iketo bedo mukene girubo dano ot mukene giporo apora i dog dyekal dano bedo ka nyero anyera keken pe gilwenyo ka i kare me mono paco wek dano gunyer in itiyo ki lanyera ipyelo i ngom Ka ipyelo i ngom, ikako pogo eni-ni, pogo layab yo, kilwongo ni pogo acol, paro iyeo ma nongo dong okar maber ci iketo en lanyer i wiye, guboko lweno wiye kemo paco ci umo wiye guboko odoko. Ka imito mono jamini mo keken, dyel, gweno nyo pole dyel ipyelo dong i wi oboko nongo jone tye ki tero piny gino mo marac ma romo timme dong peke ci nongo dong ityeko cako culo boko ma ka inge tic eni weng jamini eni woto ki rayo ki kabedo mapat pat awal ingo gini wabimoyo komgi ki dyel ca ma neno ca. Ka gimoyo, wene kicelo i komgi ka dong gidok gang. Dong dano ngeyo. Meno alwero, meno alwero eno. Tong ticce me konyo defense me lweny eni. Bul eni ma oneno ni kikelo mere akela mere kany eni meno me deyo ot pa Rwot acwele yam pe tiyo ki kodi bul eni. Man bul me deyo ot. Nene kinyuto kilwongo ni lalukana. Jami ma komgi pud pe kany ladit oloya. Alego ni angeyo ni gubio cocok-ki ento alego ni kerigi pe iromo tito ticgi ci dong Kono ca mo lunenwa gineno dong lacen nongo wamedo keto calle iye. Tye tiko ma nongo ne tek kilwongo ni tiko cina. Kunyo ni dong pe maro nonge matek olo waniang ni kibinongo acel me aruka i ngut daker mukene kimiyo ki Rwot. En waneno ni pe ci aniang ni bio diki ki dong laa kwac ma myero ki Peto i wi kom bedo ma nongo wi okwor ma Rwot keto tyene iye, ci nongo dong Rwot ruko catine ni kol-li. En aye pud pe en oniang bene obicok kor pien nino me ticce bene pud tye odong nino aryo adek mo. Man aye pud jami ma kwi wan tye ka timone-ni pi diki, pi diki tye-ni kilonygio. Wek ecak mino mukene ma cito bot lukwer ki mukene ma kite dong ticce myero guwot kwede. Kong pi kuman, alego ni itit ki dano weng ma tye ni, ngo ma cik Acholi pe ye ni gutimme ka ci dong process owere me timo jami eni-ni. Process ka inen cik Acholi dong pe ye ka dong giroyo jo ma gikwerogi i ot. In ngat mapat pe dong ibidonyo i ot kun nikwanyo lakwer keken. Cik acwel pe ye. Cik acwel pe ye cam mo ma kiketo kado iye i caa me kwer. Jo ma gikwero komgi-ni pe gugud kado. Cik acwel pe ye dek mapat ki boo gen ki ngor. Lapena nongo giye i i bene ento nongo boo ki ngor keken aye nongo me kwer ki nyim. Pe bene kitiyo ki pul, odii pul pe mitte kunu, odii nyim keken. Pwoyo matek. Ene nongo.